uZanele uburongo Chomi. Because busazi buhlakaniphi ufuna mina kodwa wakhetha umthatha wena. Hayi kodwa Chomi apho ingathi yasenza islogans asemzansi bathi sithi umuntu uthathwa emntwini. Hayibo Zanele, isibindi ntombazana. Ude ube nesibindi sothi islogan kuba umuntu uthathwa emntwini. Usenesibindi sothathela uthando indoda yakhe. Hayi usiphethe kakubi mani wena, usiphethe rhabaxa. Hayi suka. Usiphethe kahle wedwa nona uZanele be right great. Uyathanda ungena ke ngazi ngoba ungenaphi. Ulona uthando befuna ungihlanisa no like bingo wakhe. So ungenaphi wena? Waya kulala. Because irongo lento yenzeka. Ume ke wena. Ayikho ngawe le. Ingozanele. Yena thatha amadoda abantu sogqoda aphephele ngeslogan. Ntombazana uburongo. Urongo wothatha indoda kaThando sogqoda uphephele ngeslogan. Umiyeke lo. Angafuna amadoda. Anesibindi sobuzo kudefendela ngokuthatha indoda yomini. Ayikho lento niyithethayo. Idibene into eyi1 engekhoyo. Bonontroy. Thatha amadoda abantu sogqoda khona isixele ngesilungu. But we live once. Okay, kaloku. Ngeke ntomazana. Nenza ukuxelana ngoku. Hlukana nendoda kaThando. Ayikufuni vele ozifunele. Wena Thando indaba zakho. Kanmen, Thando. Ngikufuna nongwakho. Azi into esimamela kala masimbini wathi. Ngikufuna nongwakho. Nanso. Ngiyayibona into enyenzileyo. Nisiphethe kakubi manje. Nisiphethe kakubi manje. Hayi so Uthele khala ndlela kutheka hamba naye. Ngiyabona nomabini. Asikagqibi. Ume wena. Njemthe guys fuba. Ngathi unonqane. Sabe uthe guys fuba uthethelela ichomi yakho itya amadoda abantu. Abhali. Njengowena Thamathanda. Uyabona? Anikathethi ngawe. Uyabona? Woyi isithando esisigcabileyo. Uvele ungqamele ngothugisa kutheni? Wayi ukwadla lwelani. Yabona wena Emile sizuva ngawe apha. Njalo siphethwe ngapha eskimu ucimba fast bayo. Kutheni uzochapha kangaka khona? Uyabona usheke yedwa. Uthotha nje noma kwantu uthotha nje. Ubomfuni. Thotha nje ezoqawusi lapha Thethi inyani sisodwa. Niyayibona lento niyenzileyo kuThando. Asiyiboni. Siyibona Chomi ayibona. Nizayibhalela. Obani? Awuthethi ngaye. Ubani mina? Ngiyabona nobabini. Asigqibanga. And wena hlukana nomkhuba wotya amadoda abantu sogqiba uzimile ngesilungu. Isilungu esikhulele ezilalini. Siyebuya ngani? Buya nini? Mbale le. Nibuya nini Chomi? Sha. Nibuya nini? Sinilindile hambani. Ayeke Chomi. Nize nilwela amadoda. Bakubiza Chomi. Diba namhlanje oku. Siyami seba late. Namhlanje oku. Chini cala sofa ngoEmihle ngo. Thini bangobani bani? Oh God. Why are you punishing me like this? Kutheni lento every time xa ngiqala ukunqaba kusenzeka into ezinje? Why do you allow people to disturb my happiness? Chomi, usekulonto nangoku? Angikwazi udlula kulo Mosi. Chomi, yathanda uzistress ngezinye izinto. Uyamazi uZanele liwule. Uyazazi umhle, cute and intelligent. Gowisa uZanele, ziphindisele nawe. Njani kodwa? Thatha la gupta yakhe. Ukuthi ngithatha Edward. Ewe, khumbula uRich. Akayiyona type yami Moslowa. Thando, lento ayikho ngatype le. IngoZanele. Kuzomela ugowisa uZanele. Thatha la Edward wakhe uyigupta unemali. Khumbula uEdward unemali noma umthandi Chomi but thatha la mali kaEdward. So qona ufuna ukugowela uZanele. uZanele kuzomela agowe for lento ayenzileyo apha kuwo. Yeah. I think right now.
ungaze uphinde uyenze lento yenzileyo ongene ngehlanga esikolweni. Makhosi ma. Yamcaphukisa ugobe impela kakhulu. Enye into esengihlushwa ile ndaba besike sathetha ngayo ma. Izisweni lomba. Hayi man asinofumana omunye umuntu ngaphandle kwaZanele makhosi. Ngiyamthanda uZanele. Edward. Yayibona le into ongicela yona ngoku inzima kakhulu mfana. Makhosi ndiyacela man makhosi. Hayi ngaleni inzwakazi. Hawume. Ndiyakuva mfana. Ndiyakuva. Kodwa ke uzuqaphela indonye. Ubantu unika 24 hours kuphela. Mama. Fakela makhosi. Ufumane intombi engazange aphe umomini yalalwa ngumfana. Okutsho njalo ke intombi encini. Hayi. Yakumsebenzi olula. Uze ke wandule ufumane le ntombi uzalungisa ngayo lomba. Ndiyakuva makhosi. 24 hours. Kwayoba ingxaki kodwa le. Ndikuxelele nene mfana. Kodwa ke yokufamba nokuxhobisa. Yo yonke into yenzayo. Ndiyabulela makhosi. Khwazani nabafana badala, ndikhwazane nabafana bakuthi. Nditshokeni ke bozulu kaNtombela. Nditshokuni ke konkanyezi ekhanya bumnyameni. Nditshokuni ke kosigoloza, indoda yakoloza lamanye amadoda ingafuna ukoloku somasika sika ibhulela iminyama lasemelike elifikelela phezulu umhlaba unzima. Ndithamba nale ndoda iyokwenza lo msebenzi ngale ndlela bekufanele yenze ngayo. Sekungabi khona sinye isikroko esawuthi senzeke. Ndinithembile ke madoda amakhulu. Ndinithembile makhosi amakhulu. Ndinqula nina, ndithandaza nina. Sathandaza Thathapha ke mfana. Okay, yabona into ozondenzela yona. Apho ukhoyo ikhona. Ungakulinge wenze impazamo. Bathe wenza impazamo nje. Uyazi bugobe imfene khona. Uzanilukiselela wena. Mama Khosi uthini? Uxelele nene. Akuhlalwa ngeyeza lalapha ekhaya. Ndungumagubane kayi1 kayi2 esipilini mfana. Unimame? Ndiyakwazi. Ndasendamkele lento ndika yona. Kuba thembi. Kwaye uphethe ngomca mfana. Lahleka. Mama. Ninganuli sathandaza.
Nosihla. Bhuti? Cela uzapha mntwana. Okay, bhuti ndiya. Yaphila. Ndiyaphila bhuti njani? Ndiyaphila. Unikeza itorho mani pha. Phela ntoni bhuti? Lele washinganyana mani pha. Ndifuna undenzela. Alright bhuti. Ndingeza mna bhuti. Mntana kumele athi ixesha liyeza kaloku. Biza wena. Yes. Yeza bhuti. Olona mntanam, ndikubize apha nje ndifuna ukuxelela ngempilo yam. Andiphilanga olona. Njengoba ndingaphilanga nje, ndirhalela into yokuba nawe uzuziphathe kakuhle mntanam ngale ndlela uziphethe ngayo. Uzungavumeli amakhwenkwe adlale ngawo. Kukhona le ndoda ke inyuka isehla kulo mgaqo. Kuthi ubagqibile abantwana babantu. Ndiyawucela ke mntanam, uzungahoyi zonke izinto eziphandle. Ndiyakuthembisa. Uyandithembisa mntanam? Ewe mama, ndiyakuthembisa. Asoze ndisondele kulaa ndoda Edward. Ndiyakuthembisa mama. Uzimisele mntanam ebomini. Isikolo sibalulekile ukodlula yonke into. Isikhiya sobomi yimfundo. Ungaphapheli yonke into le. Izinto zomhlaba sizoshiya apha emhlabeni. Ungake ulinge uve ngeetshomi ngoba iitshomi ziyalahlekisa. Ndiyakucela mntanam. Ndiyakuthembisa mama. Asoze ndizimamele iitshomi ezindilukuhlela entweni ezingalunganga. Ndiyathembisa ukuba ndizasiqhuba isikolo ndenze okufanelekileyo ndikwenzele wena mama. Andifuni mama ufe ndingakwenzelanga nto. Ndiyakuthembisa mama. Ndizokwenza into elungileyo emhlabeni. Ndiyabulela mntanam. Amnandi lo mazi. Ndiyakuthanda kaloku sithanda sam. Uziphathe kakuhle, uyakuthanda umama. Ungavumeli izinto zingene kuwe. Uyakuthanda umama kweba. Enkosi Kitela. Molweni Chum. Molo friend. Unjani? Ndiyaphila mntase njani? Ndiyaphila nami. Intombi kwinto endiyivileyo ngomama. Yintoni le? Ingo-Edward. Yintoni leyo Chum? Umama uthi u-Edward nguye lo udlwengula abantu apha. Yho? Laa ntombazana ibilantikile ehlathini, ibijulwe ehlathini. Ewe. Ithabile. Ibinantikwe nguye, ibulewe nguye. Kuthiwa unenyoka enkulu engaka. Kuthiwa idlwengula amantombazana ayapha. Hayi. Kulaa nto ke ntombazana besidibene naye endleleni alagqirha. Ungayipha mhlawumbi ukubone njengentombazana enolungela laa nyoka yakhe. Ungakulinge uye pha. Uzawuthi Hayi, asoze. ungayintasa. Asoze, Ungakulinge mntase, uyozifaka engxakini mntasekhaya. Angeke. Ungakulingi. Yho, sendatshona umshini, ngicela undipha amanzi mntase. Okay mntase, ndijongela amanzi. Awuye mntase. Thatha ezi zinto. Mntasenkosi, ndisangxamele ekhaya umama uyandibizwa. Utata uyandibizwa ukuthi umama akakho rayithi. Since umama egula mntase ndisale xa ndizawuphinda ndibuyise. Ndizawubuya ngoku mntase, ndizawubuya ngoku. Amanzi ke ngoku. Oh, hayi sana. Athi ndiyababeka.
Uqhela uyifuna mntana? Mamela ke mntana. Ayisela 500 le. Sakunika 2000. Uzondenza nje imali into endifuna. Singasolosana mntana mzenza into lolu. Uzawungena kule ndlela. Ufike pha ukhulule. Ndikhulule? Mntana umuntu uzenzela ntoni na? Kulungile futhi. Alright, this is iya mntana. Ngibinde phambili. Kwenzeke ntoni? Ntoni namadoda? Simanokubane kakunini ndihamba. Hayi. Ntoni? Kwenzeka ntoni bethunana? Mato. Kanjani namadoda umuntu uvela abulala umntana umuntu ngohlobo. Kan ifonela i-ambulance? Fonela i-ambulance. Kutheni ngathi? Kwenzeka ntoni na bethulina? Wenza ntoni? Awubona abantu bawile apha. Ufile sesidubweni wathi izintoni khona? Khawufonela amapolisa. Ntombazana, fonela i-ambulance. Kutheni ngathi? Wasimela ngenqalo. Hayibo. Kubi kunje.
Yeah, ingomhlolo. Abantu abathena I know. Ihlika manapho mani. Yintoni ingxaki? Ndini mani ingakuzayiva apha mani yehlika apho. Yehlika apho uzovakala uselapha. Uzoyiva njani ndisondela? Sondela lapha ngakho. Ubona kakuhle nje uzayimamela into sizengayo. Makehle sithethela ndaba sondela. Makehle zapha kuthi silapha phasi simlinde apha apho simlinde. Asinokwazi tata uthetha uthanda into sizengayo ukuhleli apha. Siyana bantu. Sitheni lapha phambi kwethu. Wena Udabe phi nalo tata? Sisimanga santoni nabethunana na esifumene anisatshise lilanga. Anisatshise lilanga. Nanko vela. Uzawusiva kakuhle ke namhlanje. Ngondo namehlo amhlophe. Imani. Ingathi Kukho into endifuna ukuyiva apha kuni. Xa nifika komkhulu nifike nje seningxola nje nithatha blonto. Nifane kugotywa inkomo nina nganye indlunganye nganye apha kuni. Yo hayi ka saluze nenye. Safuna ubhatala kwasithi ke ngoku aba size kuye. Uhluthi imali kaEdward ufuna ukuhlutha izinkomo zethu. Ezo inkomo futhi ubhatala ngenkomo. Hayi ke usiqhela kakubi sibonakala basimthobele. Hayi usiqhela kakubi kaloku ngoku. Hayi tyhini. Hayi kaloku umhlekazi hlonipha. Jose simhloniphe kakhulu. Hayi kaloku bantu abamnibohlonipha. Oh abantwana bexesha. Ngawutsho njengoba wazi umthetho wasenkundleni uvela sohamba neqhungula nawe ukhokela abafazi. hayi sisimanga. Awuyazi bakwenziwa njani apha enkundleni? Hayi uyabona ukuve xa sekuthiwa ngumhlola kaJames. Umhlola kaJames lo ngixelela wona. Abantu bazawuthi bebulawelwa abantwana. Into embi kangaka ebhlungu kangaka. Babe nexesha loba kuzawufuneke kubekho amadoda azawuthathwa khona ukuze eze apha ube wena ungahoyi into wena kuqala. Awazi wena umthetho wenkundla bafana bakube njalo kakade. Ungawunikwa ngubani umthetho? Wena ungena umthetho kuqala. Awulandeli umthetho wena kuqala uhlala pha udlubhece. Thina sibulawelwa abantwana. Uzawuthi uzuveka uvakalelwa apha kuwe. Nkosi yami kube kanti kuxhonywa umfazi wakho okanye kubulawa umntana wakho. Lo Edward sithetha ngayo ngulumazi into ba ngoku besakhela ipolice station wasakhela iclinic uzakhela nesikolo apha. Mhlekazi wami ngiyakuva uthi uEdward wakhe izikolo. Awukwenza isikolo zakhaya. Uzawufunda abantwana besifa. Hayi uzawufunda abana abantwana Makathethe lento ewe kunjani kwenzekani phakathi kwale nto ngomnyango awuzuhlonipheka uba abantu belala ubahlonipha. akasixeleli into eqondileyo into eziqondileyo. Okay kulungile ke kulungile. Masifike kule ndawo ke ngokuba ufuna kwenzeke ntoni ngoku njengobani lapha. Thatha uxanduva ngento eyenzekayo yiba nento yenzayo kuphele lesi simbo senzekayo apha. Wena thatha amanyathelo kwale nto ngoba abantwana bethu bayaphela. Ufuna kudeske kwenzeke ntoni ngoba abantwana baphelile mihla nezolo siva umphanga womntwana obhubhileyo kantwana utyeki intoni okanye le ndoda umhlekazi uyayazi eyona nto sifuna uyiva mhlekazi intoni ekudibanisa nale ndoda ngoba iyabagqiba abantwana bethu le ndoda sifuna uva kuwe namhlanje. Hayi kumandangala Akenze icebo ba icebo lithini? Udala sakhala ungathatheli manyathelo. Udala sanyusa izikhalazo ungasimameli.
kwiveke eziphele singcwaba udadewethu kodwa uthathanga kwamanyathelo okanye lo Edward wakho uyakufumbathisa ezi zikolo nebhongo ngazi uba ziyakhiwa izikolo ziyakhiwa zizofunda bani ezi kliniki uthi ziyakhiwa zizofunda zokongena bani Mhlekazi namhlanje ukuba ngaba asiphumi nampendulo namhlanje siyawutshisa lo msi siyawutshisa lo msi siyazivala ezindlela amapolisa manqazani bophinyona asiphumi kule yadi amapolisa asiphumi kule yadi amapolisa kanti njengoba kudala abantwana babantu bephela apha ude umhlekazi athathe wapha amanyathelo ngoba lidi ixesha eli and asiqala ukuza apha sifuna uqonda into yokuba wena mhlekazi yeyiphi indima oyidlalileyo ngokuva kwakho ezi zinto ngoba kudala sisiza lapha tyini kanti Edward kukulapha emva kwethu ndiyabona nje oko sithetha yena akaveli nelibonile man wawutshona ilanga siphikisana nale nto noko kaloku ngumhlekazi ohloniphekileyo asinawuke side sibe kanti sithetha naye kanje mhlekazi ekugqibeleni ngoyena mntu ohloniphekileyo apha endaweni sizawukhala kuwe ubhetele ke ndiwafowunele namapolisa usijikele uvele ubonakala umthetho masiwafowuneleni namapolisa umthetho siwunikeleza engalweni yomthetho yena lodwa ndisimfuna mhlekazi wam into ezawusinceda kukuba siwafowunele ngoku amapolisa and asiphumi apha engekafowuneli ubhaqusa apha ezantsi ehlathini ndikuxelela uba kuthiwa abafazi bebegcwele phaa kwezantsi befuna indoda le yakho bafuna indoda kaloku kubangela uba kukokeleka ukuba indoda le yakho ikhona edibanisa no-Edward lo yintoni le kukokeleka noba neemali ezi zakhe zasekliniki bazithabo bantu ndixelela ungaqathi hayi andizazi kodwa phezulu into ibipha kwakho indoda yakho bengayibambanga ngewashing bayoneke ndikuxelela uba bebeyifuna apha benjenje abafazi beyifuna beyibuza imibuzo yinto le yimamfazi andiyiva into endingayiva yile yoba ngubani othe indoda le yam idibana nalo Edward mfazi ndikuzisela indaba uyandibuza ndithi mna abafazi bebepha kwakho befuna indoda yakho chuchu kangoba bayibambe kanje ngewashing ndikuxelela ungaqathi oko bengambethanga uphi lo Edward yena u-Edward akabonakali akabonwa nalapho wayekho u-Edward akavili nakotshe apho wayekho umntana omntu uthi aqungululu phaa ezantsi uthi ubulewe ngulo Edward ubulewe ngu-Edward nanku umntu enkqonkqoza ngena tyini nkosikazi ndafika madoda heyi kumnandi apha endlini namhlanje yabona ntona ndikwazi ngezi zinto hayi
Hayi ke, kuyona utya omnandi namhlanje ke nditya imifino. Ndagqibela nini apha ekhaya? Ngelitsha ke hayi umkhayo wamajodo. Makoti. Nongo kunjani ngakuthi? Oh hayi kuhle tata. Hayi akukho nto tata kunjani? Hayi kusekuhle nakuthi makoti. Tyi nkosikazi, ndithi manje ndikukrobe ndikugqibele kudala. Ndisekhona sante mkani. Hey, ndinamaxesha ke ndikukhumbule ndiqonda uba ndiyarhale ke ndingento ikrobe imazi yam noko namhlanje. Hayi. Ufunga uthi uthethe inyani. Hayi nkosikazi ndithi manje ndikukrobe. Ndakugqibela kudala. Ndihlala apha ezantsi kaloku andingomntu ufana afike kweli cala. Awunyuka ithuke. Hey, kuxakeka. Izinto zininzi andinawuthi kutheni. Ubhutana amaxesha wawuza ngoku ufike ngoku thise sokolisa. Uba nengxaki naloo nto leyo. Akho ngxaki le tata. Oh. Akho ngxaki. Uziswe intoni ke ngoku apha? Eyona nto ndiqonda uba ndifuna ukhawuleza ufike kuyo ke. Yileyoba ngoku kubonakala uba isidima sam apha phandle asizuba sisidima esibonakala uba kuthethwa nenkosi xa kuthethwa nam. Uyasazi kanti isidima somntu? Ndifuna wena ke. Wena usazi isidima sam? Wena awusazi isidima sam? Anditsho kaloku tata. Ndifuna ke wena ulungise laa nto eyenzeka phaa. Uba ndihambe ndishawutiswa ngabafazi. Abafazi bathetha unothanda kum. Into eyenzeka phi? Loo nto phaya ke ngoku ndifakwa kwinto ka-Edward. U-Edward obulala abantwana. Otya imali zekliniki. Nam ndifakwa kule nto phakathi. U-Edward lo ubulela umntaka bani? Yeyi, awuyivanga into wena ulibele kuhlala apha into yaziyo kujikeleza kweli litye. Ndizawuhamba ndiyephi? Awuzive ezi zinto apha ezantsi uba kuthiwe ndiphantse ndabanjwa ngabafazi bangekhona. Uze nayo kaloku tata kho uyiqale ekuqaleni. Kuthiwe lo Edward kaloku utya imali zabantu. Uyeva? Ubulala abantwana. Kuthiwa uthwele lo Edward. Njengoba simazi u-Edward ke ibindoda apha kumnandi. Abantu ikliniki bekhwela ikliniki kumnandi kuyiloo nto. Ngoku u-Edward unyamalale negama. Kuthiwa mna nako ndiyo ngena kwinto ka-Edward nditya imali naye mandiphendule. Ugcwele iphungula abafazi bahamba nendoda enye. Bafanele kaloku abafazi uzothi maphendulele. Andithi uyinkosi? Ndiphendula ntoni nto? Andithi Ntoni mntana? kwakunini ndithi siphuma kule nto? Kwakunini ndithe phuma kule nto? Wena ungathi uyinkoba kuphethosiswa ngabafazi balelani? Yeyi makoti ndithanda indaba kakhulu uzazithatha uyozenza kule ndawo ufuna uzenza kwephuma kwangoku ungazive ndaba. Iya emnyango. Hayi kaloku susosa umkhuphe kanjalo umntu. Mamela ke ngikubalisele uba ithi laa nto phaya. Senkosini ekhapha bakhutshwa kanjalo abantu. Kuthiwa ngoku phaya ngoku into emayenzeke kuthiwa ngoku mandithethe into ka-Edward endingayazi manzi ayiqala ngaphi. Kukho abafazi ke bahamba phambili banale ndoda inye. Ndiba ngathi kubo hayi inkundla kwenziwa kanje. Kufanele uba kudibane abantu bokuhlala ilungiswe le nto kubekho amaphakathi enkundla. Hayi ke ndikuxelele uba abafazi yeyi ukholo umfazi kalantuzi. Yabona yena akanambeko laa mfazi. Sante mekwana. Into endayijonga ndayiqaphela ngawo. Undazi xa usengxakini. Yo. Uxakile u-Edward ngoku. Awuhlela ngezantsi emfazini wakho. Andithi unomfazi? Bhubhudlana nomfazi. Wena ngoku lo. Ngoku ndizokuxelela ingxaki. Wena uzondixelela ngomfazi o1010. Ngoku le nto ayidingi laa mfazi idinga wena leni nto. Zikhona izinto kaloku abafazi kubone ba lo ifanele umfazi othile. Ndisiza kuwe nje ndisuke ngapha ndeza kuwe kuba le ifuna wena. Zifanele umfazi mna. Zifanele mna nosizwe zonke. Yima ke njengembokotwa njengomfazi wenkosi umele inkosi ndingaphelelwa sisidima kanti. Umfazi athoni kanti lo yena upha emazantsi? Ndithi ngoku ifanele wena le into ngoku uyonqanda aba bafazi. Ungxolisa aba bafazi bazazi babathetha nabani xa bethetha nami bangathethi nje noba intoni. Wawuqale pha kumfazi omncinci unomfazi tata. Yo uzayenza le nto ndikuxelelayo na okanye hayi? Andazi kaloku. Susungayazi. Funeka uyazi loo nto leyo uba le nto ngoku ifanele wena lo uthetha ngaye akananto okwenza nale nto. Ngoba kaloku mandifanele xa kukho ingxaki. Ndazi nje ngomfazi akho xa kukho ingxaki ekhaya. Ke ngoku tata ke ngoku tata ndicela ubuza uba u-Edward lo uvele wanyamalala waphelela phi yena? Unyamelele waphelela phi nyana? Kwa kuloo nto ubundibuze loo nto ubuyintoni ubungafuna iswekile apha ubungazofuna into ophunga. Thatha leswekile yakho uhambe. Ndicinga sowuphumile kwalapha endlini. Ngoku siyaqhubeka siyanda. Hayi kaloku tata usunyuke yini? Hayi akakhutshwa kanjalo into emzini. Hayi andimgxothi kha ndifuna suke ezincoko zifuna yena ngoku. Kunalo mfazi kamkwathi kungandazi noba ndisisiciko seyiphimbisa. Unovumile?
Yeyi, ndikuxelela balona ovumile indlela athetha ngayo uthetha nesibhanqa akandani uba ndingubani. Ayifuna emzini nam onovumile. Hayi inkulu into ayifuna emzini nam. Anale ndoda imfutshane ke kufuneka uyijonge elimenemene. Utata omncinci lo. Elimenemene solo liqhiqizela lihamba phambili. Utata omncinci. Lihamba nabafazi. Ufuna ubukhosi. Kaloku obundandithe hamba uyobunika unyanakho alwe nonyanakho mdala ngoku ufuna ubukhosi kaloku utata omncinci. Ndizawuthini? Njebe kwenzela la mali wathi umuntu esengangami kuthiwe makanikeze ngobukhosi. Hayi tata kodwa hayi babufumana ndisawufa kwabona bobukhosi obo. Hayi kodwa ke yena uyabona yena unovumile ndawudibana naye siyapha kugalela ebhayini ngoku. Into ebimbi ungevanga kuthiwe ndatshiswa ngetayari. Hayi bafanele ungazondibiza. Bebefuna undibamba ngezondlo bezandixhoma ecingweni. Hayi tata ndathi hey ngoba bangazondibiza. Hayi ngumhlolo. Bengabafazi balelayo utshota mna jwi. Bafanele ngoba bebeyazi mina. Hey, into embi khawulungisela nto manje. Akulungisela nto. Ekugqibeleni nasekuqaleni tata abafazi kumele bakuhloniphe. Uyinkosi ekugqibeleni nasekuqaleni uyinkosi futhi uzawuhlela uyinkosi. Mabayazi lo. Mabayazi. Ngabafazi abathene bathi abalentezele balenta. Ndandigqibela inkosi ke mna ke into ehlonitshwayo. Ngabafazi. Into mabandazi bandintoni. Ndandigqibela inkosi ithini into ehlonitshwayo ngabafazi. Hayi bazawundibona kahle siyapha kugalela ebhayini. Bandijonge njengenkwenkwane. Hayi bazondibona kahle. Ndiyenza. Hayi ndingunosizwe. Mtshezi ufika sendiphuma. Andihlelanga nje benthe make ndivakatsha apha ekhaya. Hayi ndiyavuya Mtshezi unibona. Lo Mtshezi ndiyabona nonwabile. Kumnandi apha Mtshezi. Okay. Chi umnandi apha Mtshezi. Hayi makube kuhle Mtshezi. Makube kuhle Mtshezi. Nkosikazi. Man phinde ndinibone bethuna. Hi once again guys. Apha sizovula Edward asizovula as traditionally but congratulations nje wokuvula ikhaya ne. And shine once again to my lady over there. Shine. Then guys, let's just get this damn party started. Into lenza pha. Uthini open? Awuzibona ukuba wenza nini? Uthe mntana umhlaza phambi kwethomi zami. Unxasa kwaba nje ndihamba nawe. We are overreacting. Akholonto apha. Into enyenzayo. Unxasa kwabantu ndihamba nawe. Akunxasa mama. Uthemba ngosibashiye pha bathetha ntoni? Uthemba bathetha ntoni? Ima awuziboni. Ho, akuyazi. Ubona ntoni? Ayo yakhe intoni? Mama. Beba, sikwenza kayo. Guys, indaba zabantu ababini azike noma enjoyeni so enjoy apha. Ithathile Uthi masele ntoni? Sizophela kwesamba. Masibaleke si-enjoyeni. Ngoba besimsheni. Please. Ungekho nje.
Thini ndihambe naye? Yintoni phela sondelana amadoda abantu? Umbonile sabe wakho uyasazi kodwa bahamba nesizulu. It was actually very cool to see. That's very nice. Yeah. But anyways, hoping that next time izinto will be very much better. Uyeke lento yakho nawe. Yose lokuncasa uyazazi. Unjalo ke wena. Kodwa nyanisile ka lento yakho. Hayi man. Uyazi baphela into esixabanisayo le. Xolo papa. Asigibele phethu nasidesilale yebo. Okay. Nobalula ngoba. Ngefuture baby man. Ebitheni? Wena uzibona uphi wena into eniyazwi ka? Baby ndizibona ndinawe. Nje ka? Hayi man baby, ngithetha ngemali. Imali etheni? Jonga baby man, uzawunenzela nzima yonke wena. Baby ndiyakucela. Jonga baby, ndicibele u-10,000. I-10,000? Ndiyakuxelela baby. And ndiyacela kule mali andikhathali ungaspenda but indlela yokwenza imali uzoba nayo. Baby ndizothi imali engaka ndiyithatha apha emlekhaya. Ayifuni na baby, uphi ngokwena kwam ne? Okay, ayifuni na kuyam ke. But ndifuna yonke le nizokwenza kube nendlela yokwenza imali kule mali enza ngekhaya. Okay ke baby ndiyakucela kaloku silethe Yo, baby. Ndinini into ngakuyona. Into besibhizi ngesithanda sam. I hope you understand. baby kodwa ndithe ndaredi njengoko. Didini baby, oko besingi-up and down nje ukhona nawe. Nandibulela nje babe Yo hayi kodwa usoloko ungafuni wena. Sithanda sam. Baby. Baby. Unjalo ke wena. Hey Tanda. Yaphela. Ndiyaphila. Ndiyaphila Jonga manje ufuna besithi umthula msindo uzane losalele phaya yabo. Ndiyayithanda ubana yonke into yethu sithi bantu singabe siyenza nzima. Hayi bashami, khawubalise kaloku. Wame njani phakathi kwakho no-Edward? Hayi. Hayi Thando. Yima. Kwenzekani? In fact, kwenzekeni? Tshomi yam, andiyazi nam uba kwenzeke ntoni. Ubuye nini kanti ku-Edward? Andikhumbuli sendlini ka-Edward. In fact andikhumbuli kwanto.
Mina ndizibone sendilele lapha ebhedini ndine-50,000 kwiakhawunti yam. Shumi kuzomele sifowunele i-ambulance. Jonga, masiyiyeke i-ambulance. Ndiyekela ntoni? Ndiyekela ntoni i-ambulance? Thando, uyazibona bunjani? Uyazibona bunjani? Kwehlisa umsindo, Jonga. Ndehlisa umsindo njani kodwa unje? Yamayika lo Edward, samthanda Edward. Jonga. Emveni kobunje Thando, emveni kobunje. Yazibona Thando ukwazi nokuhamba, ukwazi nothini kodwa uthi mandingayifowuneli i-ambulance. Nkosi, ngaba ndenzeni kulo mhlaba? Uyabona Thando? Why me? Yabona Thando? Why? Ubufuna ufonela i-ambulance, ndiyofonela amapolisa bazombamba u-Edward. Yabona Edward? Edward nelawulekazi lakhe bazomele bayibhatalele lena into. Kuzomele bayibhatalele lena into. Andizukwazi kaloku banethiwa mina engakwazi ukuhamba. Asisaze ndiyimele. Ndiyabuya ndisafonela amapolisa ne-ambulance bazokulanda ngoku. Vula Zanele, vula. Edward, Edward mavele ngoku. Akakho Edward ngivuke engekho, akakho. Somfihlela ntoni khona ufuna ntoni Edward? Nantsimo ba Edward phandle. Zininzi imadoda Edward uhambe ngenye. Hayi akahambanga lena. Uba omkhulu Edward. Uzophetha usengxakini nawe. Wenze ntoni Edward? Ufuna Edward apha ngoku. Akakho nami ndiyaxelela akakho Edward apha. Suka ndizikhalele Edward. Suka ndizikhalele Edward. Yabona Edward. Edward ndiyayazi khona. Uma ndifuna ngoku. Edward. Endishilo ndakakekho ude wazibonele endlini bakekho. Umthole? Zanele. Umfihle nyani lo Edward. Akakho Edward ngixelela bakekho Edward. Yabona sasithandwa sakho. In fact, esasihlwengu sakho. Sidlwengule uthando. And akwazi nokuhamba. Uthi wenzeni? Uthando belele sithi ndrume bengalelenga naye nje Edward. Sunenza muncu man. Suzenza muncu nawe. Futhi nami sundenza muncu. Uyayazi le Edward wenzeni? Kwalani ba izinto zika Edward ke zizoxuba nami le into engazuyithanda uzile uzofuna uEdward apha angendawo ezidlule zika Edward omtholanga ambomkhangela kwenye indawo ndixelela bakekho apha. Yabona Nazanele. Nje mungamvezi lo Edward. Yofela izono zakhe. Sithi unikhombe kanjalo ngendawo mina ezintweni ezenziwa nguEdward. Andazani bano Edward. Andimazi ungenile kwami wafika engekho. Ke uthi mandenze kanjani? Ndizomthatha phi mina? Why izono zika Edward zizokuyela kum? Angendawo izinto ezenziwa nguEdward mina angendawo. Khangela yena umfumani. Andimazi ba uphi. Khangela yena. Hamba futhi apha. Hamba. Awumtholanga ndithi ubumkhangela awamthola. Ke ngizokwenza kanjani? Thatha mina ke. Thatha mina. Andimazi njengalomzuzu ba uyephi. Akafihlwanga nibengenithi ndimfihle muEdward. Buya. Fonina nobabini. Nizayibhatalela lena into. Hayi uzayibhatalela. Uba niqhela ukwenza kanje nifikele esiphelweni namhlanje. Andimandi bayibhatalela. Aleko uzomali uzofaka mina angendawo mina kokuqala angendawo mina. Isidlongo sakho saziwa nguwe mani. Nguku umfihlephi uyayazi into ayenza Edward. Uyazazi izinto ezenziwa nguEdward. Ndisazelaphi? Zanele ndiyabuya ndlala. Ndithathe ngoku ngalomzuzu. Zanele. Uthe ngingathathi mina ke endaweni kaEdward. Umfihlana Edward. Ndixiphule ngokwabo na. Protector khona Edward. Enini? Nina nobabini. Inyani niyayazi. Inyani niyayazi. Izazivelela vele ngexesha layo. Zano Edward. Andiqala. Nizayibhatalela.
situation